Punya bule bu. Ngambutnya kurang mikir akan teman itu. Enggak turun ke sini enggak dia? Masa? Malah ke sana aja lah. Ah, cuma geser lah. Oh, ya udah. Tahan, ditahan supaya ini kalau udah lanjut ke situ nah. Tahan nih. Bersih ya, bersih. Di mana nahannya? Nah. Tahan mana? Tahan arah sini ya. Buang lah. Kalau turun lah. Soalnya truk nyangkut lah. Mungkin turun lah. Wah, itu. Ada terlalu jauh. Makan nih kalau baca. Kayak apa bener tuh. Mau bisa makan tadi tuh. Iyalah. Orang dia tangan anu tahu lapangan sepak bola sana tuh, Pak. Yang itu sudah lihat bang aku cerita nih kemana tadi ya bro nih video di tempat ini menahan dulu angkat di bebek dari jauh bang kalau macam bersih din.
Iya bener ya. Hmm.